Oh, ahok ta nangli kopi pusi dak do nangkoklo? Ne dak Diphu volunteer asai si ne nangklemdun pu. Amat vanglo, tuve abang ulailo, dress lapu chingthanglo, jo lahei la ta lalo, lapen ke nephan nejirpi nanghanglo, ha thengpi arup man chetong nang pu, ne ta chetongdunlo. Ke nephan abang komat tumi akheno nangmatha ne pilo ne, nephan dada pu ma direct, dak ke volunteer ave jok ave pu ma kechokche aphan ke bengji pu, amat nephan abang nangbengdunpo. Tuve pen dak kangsam ok palo pe ta ave lapu. Dak si ne bebe thu puchar chunglai si tuve ta ne keyanglo. Nangli kosonlo, pini kecho, pini kecho longlo ma dak? Cho ta cholongle pinu, tuve dak nangbenglut pen nangbengdunlo vang ta dek lo. Pu ne duk duk saro kangsam lasi nangtum tame ne follow follow si dum choklem rino dei. Lason abang hai. Jo, ne duk duk pinu, nang na ta jokji. Rak memelo, Diphu nangdunli. Si hem pen ta chethan lasi nangtum. Laso video abang pa viral ri nangtum. Please pen. Than ri. Dei. Ta tangte non ahok alam abang lapu helo. Si non netum abang ke ne video kori chot. Si nangtum komat ne vang pu sami. Si dak son akheno kam choklem aphan be dak volunteer si benglut benglut pulo abang. Lasi nangtum chere mek si akenang abang ke. Lalu. Lasi nangtum chere mek non kali pulote non ne son jo. Pe avelo thanglo dak longle thang si kongrong lo pu. Dei, si atum mana than chelo, kardom.